Dësen Text gëtt hich präsentéiert vu languages.lu. Ech sinn de 26. November 1909 zu Slatina a Rumänien gebuer. Ech si Rumän a Franzous. Ech sinn Dramaturg a Schriftsteller. De Samuel Beckett an de Franz Kafka haten e grössen Afloss op mech. Ze Summe mam iresche Samuel Beckett sinn ech de Pap vum absurden Theater. Ech scho vill Theaterpreiser gewonnen. Ech schon La Cantatrice Chauve, plakappech Opernsängerin, Rhinoceros, Nashorn an Salutation Grace geschriwen. Den André Breton, de Grënner vum Surrealismus, war mei Kolleg. Ech sinn am Kierfecht Montparnasse zu Paris begruewen. Ech scheechen. Dësen Text gouf hich präsentéiert vu languages.lu.